Ikko guri ji. Idi ene poribar. Jene ta jinghani suge hebar. Halik na. Tenga poje ube helo suba ene. Guribo obosta. Mone hole o done no holo. Duk kam goileyo, ago dokken hono ban no pai. Bana petto dorana. A hi obo se nagoriyat? Mone do hotte jingiri singiri ektal porebar. Ami mone hole ubot thei pei, nun guli hei pei. Jingiri singiri piyubo ole paj guri di pattong. O ta poranan te baje pallung. No parile hi gottong ai? 10 class pass golle durot iskulot jeyebo. Tenga poje hudukko laiba hobor panni. Ra ole sobai nei. Tenga pede bana energy ecchon. Siguno muribbune happe happe sombak puron. At bajare no huloi. Amono dokken guri manjeni posa bale aji ebar. A hissu no ole se hamo tenga undoi de pore bonge. Ami mone hole hissu hei no pe. Jibo lega sige pele obo. Sigebar do moro dap. Mone do hotte Delhi Bombay di pare dong. Nei hi gottong ai. A hissu no ole adamo majonye gorot de bodi bonge. Sugi ole thebo goi. Mile boye hodok lega sige ai. Ekdin je poro gorot jeyebo. Obo, ja obo ta obo. Akkene result nigilok, helle ole result obo. Redo balok dur oye. Obo, gum jabong goi diye ebar. Oh, ado result-or somoy ecche. Ekka dare phone gorong, na result ekka juri gotton. Hello. Hello, da. Hoisa. Hi, enjang ago? Gom ago de? Oh. Te hi nagori result obo peye de? Ah, hoi, hobor do no pei. Hi tar result bar oye de? Hi da ani gile do? Obo sale na konta ekka sei do. Bar ole sale ekka sei din na. Hello. Hello. Ira, ne nagori fail gocche. Hi? Fail gocche de sale? Nagori ma, hi goror, barit ekka ai de. Hi olo aite dagotte? Nagori gorot agede? I age do, hitte nai? Nagori result nigille de nai? Ar nigille do. Ta jubo ebar Delhi Bombay lega sigi paribo goi. A hi oye de? Nagori porikket pass guri no pare de nai? A dole hole do olo. Sedokke rag rag aro. Rag tag noi, elle majonore hobor dibe de, bosai do. Ar na ugure bek hocche bajadon nai. Tor ole ei jibore jadi bodibar mon ai, ar fail gocche gocche de ai. Edokke ragodo na aro. Mone hole hi jibodi pare nai, ekka temmang sollayo lage do. Na guriba. Ai, oye, ai ro, ro pangotte. O, maj hocche na? Ai, ai, maj hocche, bocche. Ah, mastor babu, ama naguriye result barone fail gocche, sene naguri babe bejal gorette. Ene toma naguri hoi bojor oyede? Ah, hoi bojor obo, ebo te 13 bojor. Naguri ma, ar 13 bojor boyojor jibo bodiba hingiri. Ei hom boyojor jibo judi bojai di oi, hingiri hebogoi, thebogoi, ekka bapponi. Ha, mastor babu, mor do ene ekko guri ji, sobai bodibar mon nei. Halik edei, naguri babe. Egoja jibo fail gurinei, naguri bejal gorette. Sen noi naguri bap. Jibo fail gore bilinei, tui ibulla no guris. Po ji jormo dile, duk suk bujona ole ma babor daitto. Ikkunu to jibo fail gocche de sen doi. Mone no hoye judi bodocche, jeredi judi hoda de goi di oi. Ar mono duk obo jo tor noi. Naguri bap, ikko po ji jormo dile ma babor hi hi daitto mui tore dole bujei dong, ekka suni tha. Bortoman je India songbidhan onusare, aro Chakma customary law onusare, hono ikko mile morot 18 bojor no ole nek muk oi no pare. Aro iben judi ullo guri golle, sen case oi pare. Aro naguri bap, gome dale sun, je bottoman RTE Act age, se act-o onusare hono ikko manje mile po pele 6 bojorottun dhuri 14 bojor song hamakkai iskulot dena ebong lega sigana. Te naguri bap, to jibo ejote 13 bojor, hinguri bodibe hode? Ikko sigon guri judi bojai di oi, lega porayo hono habil noi. Nekko judi bojong pai goi di oi, jeredi judi tore hoda hujudo dede oi, tor hi gom lagibo? Na, naguri bap, honodin gom laggo noi. Naguri bap, to jibo ekbar fail gore bilinei, bar bar fail no guribo. Tui aro ekbar joga sa, to jibore aro ekbar lega sigibar sujug de. Sade si naguri ap, mattor je jedokkani hoda holo do ekkano pela jai de hoda noi, ekka babi sade. Oi je mastor babu, to hodani jedokkani hole bekkani buji pallung. Ama jibore bodena ekkan nang noi ni ma. Te ami je